Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye, malo amene munthu ukakhala umamva liwu la Mulungu. Ndipo mawu a Mulunguwa ndi mawu opasa moyo, mawu amene amatithandiza kuti ifeyo moyo wathu ukhale ndendende zimene mwini ake amene anatilenga amafuna. Lero ndi Lolemba pa 12 February chaka ichi cha 2024. Ndipo mawu athu oyamba achokera m'buku la Yakobe, Yakobe chapter cha 1, ndime ya 1 mpakana ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Thomo kuchokera ku St Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo 119 ndipo mthenga wabwino kuchokera pa Mariko 8 ndime ya 11 mpakana ndime ya 13. Muli ndine Elizeyo Bambo Nthalika. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata ya Yakobe Woyera. Ndine Yakobe, mtumiki wa Mulungu ndi wa Ambuye Yesu Khristu. Ndikupereka moni kwa inu anthu a Mulungu, a mafuko 12, obalalikana ku mayiko osiyanasiyana. Abale anga, muzikondwa ndithu mukamayesedwa ndi mavuto amitundumitundu. Paja mukudziwa kuti mukamayesedwa m'chikhulupiriro chanu, mumasanduka olimbika. Koma kulimbika kumeneku kuzigwira ntchito yake kotheratu, kuti mukhale angwiro, opanda chilema ndi osaperewera pa kanthu kalikonse. Wina mwa inu akasowa nzeru, apemphe kwa Mulungu ndipo adzalandira. Pakuti Mulungu amapereka kwa onse mwaufulu ndi mosatonzera. Koma wopemphayo apemphe mokhulupirira ndi mosakayika konse. Paja munthu wokayikakayika ali ngati mafunde a panyanja, amene amavunduka ndi kuwinduka ndi mphepo. Munthu wotere asamaganiza kuti nkudzalandira kanthu kwa Ambuye ayi, pakuti iyeyo ndi wa mitima iwiri ndi wosakhazikika pa zochita zake zonse. M'bale woluluka anyadire pamene Mulungu amkweza, ndipo m'bale wolemera nayenso anyadire pamene Mulungu amtsitsa, pakuti adzatha ngati duwa la udzu. Dzuwa limatuluka n'kutentha kwake, ndipo limaumitsa udzu. Duwa la udzuwo limathothoka, kukongola kwake n'kutha. Chomwechonso moyo wa wolemerayo udzazimirira ali pakati pa zochita zake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 8 ndime ya 11 mpakana ndime ya 13. Tsiku lina kunabwera Afarisi ena nayamba kususana ndi Yesu. Iwo adapempha Yesu kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Potero ankangofuna kumutchera msampha. Yesu adazumira chamumtima nati, Kodi bwanji anthu a m'badwo uno amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa? Ndithu ndikunenetsa kuti anthu a m'badwo unowu sadzachiona chizindikiro akufunacho. Atatero Yesu adawasiya nalowanso m'chombo kuwolokera kutsidya lina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la Yakobe akukamba za kuyesedwa. Inu ndi ine timayesedwa. Ndipo mawu amenewa akukamba za kukondwa nthawi ya mayesero. Kukondwa pamene anthufe tikuyesedwa. Akunena kuti muzikondwa ndithu mukamayesedwa ndi mavuto a mitundumitundu. Kuyankhula kwa mtundu chani kumeneko? Akuti munthu ukamayesedwa ndi mavuto a mitundumitundu uzikondwa. Inuyo taganizani, afiti akutambire kukuyesa kuti mwina upite kwa sing'anga, ndi ati uzikondwa. Wina abwere azikulanda mamunako, ndiye ati uzikondwa kuti anthu akumamuyesayesa mamunako. Mwina munthu makobiri akumakutalikira ndipo kumakhala ndi chilakolako chofuna kuba, akuti uzikondwa kuti ukumakhala ndi chilakolako chimenecho, ukumayesedwa. Zimene Yakobe Woyera yakunena ndi ifeyo, inuyo, mmene mmayang'anira mayesero, kuti kodi mayeso mmayang'ana mwa mtundu chani? Nthawi zina chinthu umachilephera chifukwa cha mmene umachiyang'anira. Nthawi zina chinthu umadana nacho chifukwa cha mmene umachiyang'anira. Ngakhale munthu amene kuli anthu ena umadana nawo malinga ndi mmene umayang'anira, malinga mmene wamuyimira munthu uja. Mwina wamuyimira cham'mbali, mwina wamukhalira chasembereka, mwina wamuyimira chafolokona. Mmene ukumuonera iwe ndi chimene chimapangisa kuti munthu uja uzingodana naye kapena munthu uja uzikondwa naye. Apa kukamba za mayesero, ndi akunena kuti mayeso akabwera, mayesero akabwera tizikondwa. Awa ndi malangizo abwino chifukwa chonena kuti mdziko muno mayesero ndiye ndi osayamba. Palibe angakhale dziko lapansili naganiza kuti sazayesedwa. Mitima yathuyi Mulungu anayikamo chilakolako chofuna zinthu zabwino, anayikamo chilakolako chona kuti tizifuna zinthu. Chilakolako chimenechi ndi chimene zinthu zapanjapo zimakachikodola chilakolako chija. Ndiye zikachikodola chilakolako chija, umakhala ngati kuti wauzidwa kuti tabwera, wakodoledwa nawenso, tabwera uzaone ichi, tabwera uzapange ichi. Ndiye zimene zimakukodola zija nthawi zina zimakhala kuti zoyipa, zimakukodola zija zimakhala kuti nthawi zina zikupezesa mavuto. Ndiye zikakhala zoona kuti ndizoona kuti zikupezesa mavuto, ndiye umankanaulira, Ambuye munaloleranji kuti ndiziyesedwa? Ambuye chifukwa chani munandilola kuti ndizipita kumene kuja? Mawu awa akutiuza kuti tisanachimwe, tisanapange choyipa, imamba kubwera ndi nthawi ya mayesero. Inu musanapange choyipa china chilichonse, amayamba ndi mayesero kukukodolani. Ndiye mayeserowa akabwera akuti tizikondwa. Uzikondwa chifukwa choona kuti mayeserowo amakhala ngati chenjezo kuti iwe ichitu chikukukoka, ichi chikukukopa, ngati susamala upita. Choncho uzikondwa kuti wachenjezedwa, uzikondwa kuti chisanachitike chinthu chija ayamba kubwera ndi mayesero. Inuyo taganizani, zili ngati mmene timapangira kuti munthu ukakhala kuti ufuna udwale malungo, timayamba ndi zizindikiro kaye. Uzimva kutentha, kenako basi uzimva ngati kuti nthupi muzinache zikulasalasa. Zimene zichazo zabwino, uzinjenjemera chifukwa zimakupasa chenjezo kuti malungo alowamo, ndi umapita kuchipatala. Ndiye apapa akunena kuti pamene mayeso akubwera ifeyo tikuyenera kumakondwa. Chokondwera choyamba ndi chimenecho, kuti mayeserowa amakhala ngati kuti atipasa chenjezo. Chachiwiri chimene ifeyo tikuyenera kuti tizikondwerera chiona kuti mayeso cholinga chake ndi chani. Ana asukulu ambiri amaganiza kuti mayeso cholinga chake nchiona kuti alepherese. Nthawi zinanso aphunzitsi amatha kumaganiza kuti mayeso cholinga chake nchiona kuti ana alephere. Ndiye mpeza kuti ana aja akalephera, iye kumakondwa, iye kumamva kukoma, hey, mwalephera mayeso, mwalephera, nakunga kwa basi mayeso. Kusaziwa cholinga cha mayeso. Ana amadandaula mayeso, ana amaopa mayeso chifukwa chona kuti tinapasa kamvesedwe kona kuti mayeso cholinga chake nchiona kuti tione olephera ndani. Komatu mayeso cholinga chake nchiona kuti afukule kuthekera kumene kuli mwa iwe. Ndi mpata umene wapasidwa wonena kuti uonese kuti iwe uli ndi luso lakuti lakuti. Mayesero ndi mpata wonena kuti iwe uonese kunena kuti waphunziradi, uonese kunena kuti iwe unabatizidwadi, uonese kunena kuti iwe unalimbisidwadi. Ndi mpata wako kuti uonese zimenezo. Ndiyeno mayesero aja akamabwera uzikondwa chifukwa akupasa mpata uchitira umboni chikhristu chako, akupasa mpata uchitira umboni kuti iweyo ndi wolimba. Kuli azibambo ambirimbiri amene amakwiya, amadana nawo, aona kuti mzimayi akudusa apa atavala ka miniskirt. Aya zimene zamachitike iyayi, mukumatiyesa, mukumatiyesa, mukumatiyesa. Ndi mpata wakuti uonese kuti iweyo ndi mamuna, iweyo ndi munthu wenda kuti utha kupirira. Ukapirira pamene paja ndikuti ukuonesa kuti iweyo mwa iwe wekha uli ndi mphamvu, iweyo mwa iwe wekha uli chikwanekwane. Koma akakuzembesa mayesero aja, kuti mayesero aja uzingozindikira afika, chinthu chija chafika, ndiye sitimachedwa kugwa. Koma ifeyo tizitenga kuti mayesero aja ndi mpata woti tiphunzire, mpata woti tionese chimene ife tili. Chachiwiri ndi chimenecho. Chachitatu, mayesero aja ndi mpata ophunzirira china chake, amakhala ngati maphunziso. Nchifukwa cha ana asukulu amapasidwa mayeso kawirikawiri ngati mbali imodzi yowaphunzitsa. Inunso ndine Mulungu amatipasa mayesero kawirikawiri ngati mbali imodzi yotiphunzitsa. Mayesero aja monga mmene akunenera mawuwo, akunena kuti amatiphunzitsa kupirira, amatiphunzitsa kuti tikhale ngati anthu amene tili opirira. Komanso mayesero ndi mbali imodzi imene imatithandiza kutukuka. Mayesero amakhala ngati ndi phiri limene lili patsogolo pako, limene ngati ukufuna kuti upite pamwamba ukungoyenera kuti ulikwere phirilo. Choncho aliyense amene akufuna kutukuka pa moyo wake akungoyenera kuphunzira kuwakonda mayesero, ndipo mayesero aja akabwera uziyasangalalira kuti ehe, yafika nthawi yona kuti ndionese kuti ndine munthu wa mtundu chani. Haya, musamandiyesa ineya, mukumatengera kukatiyesa. Ena nunso mungopanga zanu zanu, ena fe ndi ansembe ndiye mukumatiyesa. Mayeserowo alandireni ndi mtima wokondwa, muonese kuti inuyo munaphunzira, inuyo munasulidwa, ndipo inuyo munasulika. Amanena kuti golide, ngakhale golide amayesedwa ndi moto. Ndiye mawu athu alero amene tawerenga amuthenga wabwino aja akugwirizana ndi zimene mawu oyamba chanena kuti munthu ukamakhala akuti mapemphero ako uwapemphe mokhulupirira, mosakayika konse. Ndi akunena Yakobe kuti pajatu munthu okayikakayika ali ngati mafunde apanyanja amene amavunduka ndi kuwinduka ndi mphepo. Ndipo akunena kuti munthu wotere asamaganize kuti angalandire kanthu kwa Ambuye ayi, pakuti iyeyo ndi wa mitima iwiri. Akunena kuti tikamapemphera mapemphero athu tikhale anthu amene tili ndi chikhulupiriro, tilibe chikayiko. Ndipo mawu a muthenga wabwino aja akunena kuti anthu ambadwa akufuna chizindikiro. Chokhacho choyena kuti mukupempha chizindikiro, ndioneseni chizindikiro kaye, ndioneseni chizindikiro kaye, zikusonyeza kuti munthuwe ukukayika. Ndiye ukakhala munthu okayika amene ukuzikayikira wekha poyamba komanso ukunkayikira Mulungu, chimachitika nchani? Mayesero akabwera sulimba. Munthu amene akuchikayikira chikhristu chake, akuzikayikira yekha, akunkayikira Mulungu, komadi apapa ndingaduse, komadi apapa zingatheke, munthu ameneyo mayesero akabwera salimba. Petro mmene ankayenda ndi Ambuye Yesu pa nyanja, mphepo itaomba anayamba kukayika, komadi zikuchitika, komadi ndine amene, komadi ndine kuyenda pano. Chinasatira nchani? Anayamba kumira. Pakati pa mayesero munthu umayenera kulimbisa nkhope yako, umayenera kulimbisa chikhulupiriro chako, chifukwa kuti Mulungu amene ukuyenda nayeyo ndi Mulungu wokhulupirika. Ukakhala kuti uli ndi chikhulupiriro cholimba, sukukayikakayika, mapemphero ako ndi olunjika, ngakhale mayesero atakula mwa mtundu chani, munthu umalimba. Tipemphere kuti Mulungu atithandize pa moyo wathu wa siku ndi siku kukhala anthu amene mayesero tikuwalandira ndi mtima wachimwemwe. Mayesero ukamaopa umasanduka kapolo wake, chifukwa kuti suziwanso kuti kodi utani nawo. Tikalandira mayesero aja, chikhulupiriro chathu mwa Mulungu tichikweze, tikhalenso anthu amene tili ozidalira patokha kuti titha kukwanisa zimene mayesero aja akufuna kuti atigwese nawo. Tiyeni tsiku lina tizakhale pomwepo abale, tizamveserenso mawu a Mulungu amene cholinga chake nchiona kuti atikweze pa moyo wathu. Munali ndi ine Elizeo Bambo Mutharika. Tiyeni tikhalenso pomwepo, tizagawanenso tsiku lina mawu a Mulungu amene tikamumvesera amatipasa moyo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Change.